A hi tlharamu ka mugazani jari ra Hasana Dakari. Loko ku ri ku na sweswi a swa ha ku kanakanisa ku subscribe ka channel leyi, ni ta kombela u subscribe. Ni lava ku vulavula hi Manyangatsi. Xana approach ya Manyangatsi yi valid na? The way a hlamusela kona laha ka video leyi a va ka kha a vulavula ka YouTube channel ya yena, swi tikomba nga ku Manyangatsi a nga zi a lava ku apologize, but swi tikomba nga ku vi na a flood of calls leti nga nghena, ti va kha ti n'wi reprimanda hi ndlela leyo ku kombisa ku Manyangatsi swo fana na leswi eka position leyi nga ka yona of u nga swi endli. And again, swi fana ku ambassador ya AADP, political party ya Beni, so a swi ku veki ka advantage ya kahle loko u voniwa u kha u lwa kumbe u kha u banana na munhu at this point in time. Leswi swi nga endla ku maybe swi za swi fika nhlokweni ya Manyangatsi ku a vona swi fanerini ku a apologize, but the tone in which is using to apologize swi twala kahle ku a hi ku tsakela ka yena, kambe i ku va i ku tsakela ka van'wani, kumbe i van'wani va nga n'wi kombisa ku a swi ta va kahle ku u swi endla hi ndlela yaleyo. But leswi ni swi twisaka swona mina, hayi, na kaneta, a hi a wu nga ri miehleketo ya yena leyi Manyangatsi, ku va sweswiya swa ku vhele va n'wi byelini van'wani ku hayi, apologize, swi hindza mani, na vanhu va ta kota ku teka serious. Hi lowu kandziyisiwaka kona, mi byela na n'wina mi ta titwela hi ta n'wina, mi byela ku tone leyi ya yena leyi ya twala ku yo apologize na content na context ya kona, ku hi yona na tone ya ku apologize leyi, kumbe u yo byeliwa kumbe u yo kombeliwa ku a apologize. Ma twisisa? Hi lowu kandziyisiwaka kona, mi tijajela hi n'wexe. Hi mhaka kona hi n'wanuna a u nge rahi homu, n'wanuna u nghena nchumu, se a vuya, it happens leswi swi nga humelerisa swona. So I would like to apologize to hinkwavo vanhu lava nga vona video liya, va yi vona yi nga tshamisekangi. Swa vumbirhi, I also want to apologize to him for ku va hi ve na that unnecessary drama or xinyipana xa unnecessary. I would like to apologize to him ku va ni n'wi rahile. Excuse, bra, excuse, please find it in your heart to forgive me, hi mhaka ku na swi twisisa I have spoken to a lot of people, but lexi xi Ya, so ni nga tivi n'wina mi swi twisi ku yini, but ya mina na ha tihereriya ku a swi tikomba nga ku Manyangatsi a yo fosiwa ku apologize, maybe hi vurhangeri bya AADP kumbe tin'wani ta ti-event organizers ti nga n'wi kombisa leti a ti yingiselaka, because un'wana na un'wana u na vanhu lava va yingiselaka. So I think he was forced to apologize, a swi humi mbilwini ya yena leswi. Ya, loko ku amukise subscribe, ni ta kombela mi tlika subscribe. Danko.